Ndi nthawi ya nkhani mwa tsatanetsatane ndipo madzulo ano muli ndine Benedetta Chiwandamia koma poyamba nayi mitu yake. Ndalama zakunja zimene dziko lino lili nazo ati nzosakwanira kuthetsa mavuto akusowa kwa mafuta galimoto. Mlandu wa Prophet Shepherd Bushiri upitilira mwezi wa mawa ndipo mu nkhani zina Malawi University of Science and Technology ikufuna kukhazikitsa kampani yopanga lamya zam'manja ndi makompyuta. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, boma lati ndalama zakunja zimene zapezeka pa malonda a Ford pakadali pano nzosakwanira kuthetsa mavuto akusowa kwa mafuta a galimoto. Izi zikudza pamene dziko la Malawi lakhala likukumana ndi mavuto akusowa kwa shuga ndi mafuta. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yauza Times kuti msika wa Ford supanga ndalama zokwanira zakunja zimene zapangitsa kuti dziko lino lipitirire kukumana ndi mavuto akusowa kwa ndalamazi. Mese Matonga ali ndi nkhani yonse. Akunkuyu anati ngakhale boma lingafune kugwiritsa ntchito ndalama zonse zomwe zapezeka kuchokera ku malonda a Ford pakadali pano, dziko lino silingathebe kufikira mulingo wa mafuta omwe amafunika mdziko muno. Komabe Akunkuyu anati boma likudziwa njira zokhazikika zomwe zingathetsere kuthetsa kwa katundu monga mafuta komanso shuga, ndipo pakadali pano bomali lilikaliki kukhazikitsa ndondomekozi. Poyankhulapo pa nkhani, mkulu wa bungwe la Center for Social Accountability and Transparency Awile Kambandira anati ngati boma silikhazikitsa ndondomeko zokhazikika zothetsera mavuto omwe alipo pakadali pano, anthu mdziko muno akuyenera kuyembekeza kusowa kwa mafuta komanso shuga nthawi ndi nthawi. Ripoti laposachedwa apa lochokera ku msika wa Ford laonetsa kuti mu sabata yake ya namba 8 dziko lino lapanga ndalama zokwana $178.4 million kuchokera ku malonda a Ford olemera 72.7 million kilograms kuyambira mu April mpaka na pa 30 May. Izi zikuyimira kuchepa kwa ndalamazi ndi 18% poyerekeza ndalama zokwana $218.7 million zomwe zinapezeka mdziko muno pa nthawi ngati yomweyi mu chaka cha 2024. Boma la Malawi lakhazikitsa ntchito yolimbikitsa moyo wabwino ndi kuthana ndi mavuto odzakamba kakusintha kwa nyengo. Ntchitoyi imene ndi ya ndalama zokwana 65 billion kwacha ichitika m'madera asanu ndi limodzi mchigawo chakumwera. Ntchitoyi ya Climate Health and Wellbeing Resilience in Communities yakhazikitsidwa lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimcheka Matemba walemba ripoti limene yakuwerenga ndi Fale Banda. Polankhula pamwambo okhazikitsa project iyi, nduna ya zaumoyo akhumbizika Nado Chiponda ati ntchito iyi yafika pa nthawi yake makamaka pamene dziko lino likudutsa mavuto akusintha kwa nyengo. Iwo ati thandizo la Green Climate Fund Mobilization ndi SCI Malawi ndi dziko lino limanga zinthu zomwe zinawonongeka kamba kakusintha kwa nyengo maboma 6. Save the Children Telekhalapasi tinalemba proposal imene kuti tigwire ntchito limodzi. Chachikulu nchoti kodi anthu athandize bwanji makamaka kumudzi kuja pamene panaonongeka takozere kodi titani. Pamene poti mwina tingolimbikitsa chabe tipange zimenezi kuti tilimbikitse ntchito makamaka zogundana ndi zaumoyo kuchita kuti mwina pamaba ikabweranso na munthu wina adzakhale kuti ifeyo tilikale okozeka tisakavutike kwambiri mmene tinachitira ndi manamunthu amene apitawo. Ndipo poyankhula mtsogoleri wa Save the Children ku Malawi kuno Abeki Mpilo Khanye adatsindika kuti ntchitoyi ikuyang'anira mbali ziwiri zaumoyo komanso kumanga zinthu zolimba zomwe sizingaonongeke potengera kusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ifikira anthu okwana 1.7 million m'maboma asanu ndi limodzi mdziko muno. Bwalo lalikulu la milandu mu mzinda wa Lilongwe lati mlandu okhudza Prophet Shepherd Bushiri ndi mkazi wake Mary upitilira mwezi wa mawa. Dziko la South Africa likufuna kuti awiriwa apite mdziko omwe kukayankha milandu yokhudza kuzembetsa ndalama ndi zina. Lachinayi mbali zonse zinaonekera pamaso pa oweruza Mzonde Mvula amene anagamula kuti mlanduwu upitilire pa 17 Julayi kutsatira pempho la mbali ya boma. Wezi Gausi ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Mlandu wakhala kuyenda pang'ono chiyambireni mu chaka cha 2020 mdziko muno.
tsopano mlandu wafika pa chiyindeinde pamene bwalo la milandu kutsogoloku likhale likupereka chigamulo chake kuti abushiri ndi akazi awo abwerere ku dziko la South Africa kapena ayi. Poyankhula ndi Times, oyimira boma pa milandu a dziko ndi anthu malonda ati bwaloli linakumananso mobindikira ndi cholinga chonena kuti mbali ziwiri zikambirane pa zimene oyimira oganiziridwa anafunsa mbali ya boma. Bwalo limeneli lanenano kuti kuyambira lero padutsa masiku 21 kapena pasana dutsa masiku 21 ife aboma tipereke zoyankhapo zathu pa zimene wayimira Abushiri analemba. Owayimira Abushiri nawonso akhala ndi mpata wa masiku asanu ndi awiri 7 kuti mwina ayankhepo ngati angaone kuti nkofunika kutero pa zimene ife titalembe. Kuchoka apo bwaloli layikano kuti nkhani imeneyi izamvedwa pa 17 July 2025 limene lidzakhale lachinayi. Mbali yoyimira oganiziridwa sinapezeke kuti ikepo ndemanga pa nkhaniyi atamaliza zokambirana zawo zimene zimachitika mobisika. Vuto la kuzimazima kwa magetsi likuyembekezeka kuchepa pamene kampani ya Genco yamaliza ntchito yokonza makina ake. Kampani yakhale kukonza makina ake akapichira Tedzani komanso Nkula B. Isaac Salima wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Kampani ya Genco yakhale kukonza makina ake opangira magesi pamene makina ake Atedzani amene amapanga mphamvu ya magesi yokwana 31 megawatts adawonongeka pamene kukapichira. Makina amodzi amene samapanga magesi okwana 32.4 megawatts adawonongekanso pamene Nkula B makina amene amapanga mphamvu ya magesi yokwana 20 megawatts nawonso akhala kugwira ntchito. Izi zakhala zochititsa kuti bungwe la Eskom likhale likuzimisa magesi meza zakhala zochititsa kuti anthu adzikhala nthawi yayitali opanda magesi. Koma malinga ndi amene amayankhulira kampani ya Genco a Moses Gwaza ati pakadali pano makina akapichira komanso Nkula B adabwerera mchimake mwakuti atsala ndi Atedzani 3 amene amapereka mphamvu ya magesi yokwana 31 megawatts. Pakati pano ndi makina onse 5 kugwira ntchito. Makina amene atsala mosingira ku Atedzani 3 amene tikudikira kuti anzathu amabanki atithandize ndalama zakunja kuti tilipire anthu amene amabwera kuchokera ku zati amene amabwera kuchokera kunja pena anakonza makina amene wawo kuti azazithandize kugwira ntchito imeneyi. Koma kupatula pamenepo ndiye kuti ntchito zonse zimene zinali nazo tamaliza ndithu. Agwaza adati akuyembekezera kuti pakadali pano kuzimazima kwa magesi kukhoza kucheperako malinga ndi kuyambiranso kugwira ntchito kwa makinawa. Bungwe la Eskom lakhala likuzimisa magesi tsiku lililonse m'madera osiyanasiyana kamba kakuchepa mphamvu kwa magesiwa. Izi zinachititsa anthu kugwiritsa ntchito magesi kudandaula popeza magesiwa akhala akuzima tsiku ndi tsiku. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yafunsa bungwe loona za intaneti mu Africa kuti lithandizire kutsitsa mtengo wa ntchito za intaneti m'dziko muno. Akunkuyu anena izi pa msonkhano wa akuluakulu wa pachaka wa Association of Regulators of Information and Communication for Eastern and Southern Africa. Poyankhula pa msonkhano lachinayi mu mzinda wa Lilongwe, Akunkuyu ati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino pa kapezedwe ka intaneti pakufunikabe kukonza mavuto m'magawo ena. Khumbo Kaliwo ali ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga ndi Fale Banda. Ndunayi yati kukhulupirira kuti nthumwizi zitakambirana ndondomeko zomwe zingathandize kutsitsa mitengo ya ntchito za intaneti zithandiza kuti munthu wakumudzi naye azipeza mwayi ogwiritsa ntchito intaneti. Ndiye kuti wina aliyense afikiridwe kumudzi kuja nkofunika pakhale ndondomeko zapadera zimene zithandizire kuti chimene chimalepheretsa kuti anthu aja asafikiridwe ndi intaneti chimenecho tithane nacho. Padakali pano chinthu china chachikulu kwambiri chimene chimavuta ndi chakuti kumudzi kuja intaneti ija kulibe kumene kuja sitinawalumikiza anthu onse aja. Ndiye kuti ngati tizikamba zokuti anthu adzipeza zithandizo za umoyo pa intaneti kapena sukulu imene pa intaneti kapena nkhani za ulimi pa intaneti ndiyoti anthu akumudzi aja sitikwayikamo muchokambirana chimenechi. Ndiye kuti amene aja abwerepo mpofunika pakhale mfundo zapadera zokuti kalumikizidwe kazipangizo zobweretsa intaneti kakhale kochipa. Zikachipa zimene anthu aja tafikira. Wothandizira mlembi wa bungwe la Common Market for Eastern and Southern Africa Comesa a Muhammad Kada ati akuyika ndondomeko zokhazikitsa adindo omwe aziyendetsa ntchito za Aresha.
iwo ati bungweli lithandiza kuti ntchito za makina a intaneti zizikhala zofikira mayiko onse aku Africa. Bungwe la Alisha lili ndi mamembala 10 ndipo dziko la Malawi ndi lomwe pakadali pano likutsogolera bungweli ngati wapampando. mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane pano pakanema wa Times. tipitirire posachedwa apa mukatha kuonera izi. Tikupitirira ndi nkhani zathu. Malawi University of Science and Technology MUST yalengeza mapulani okhazikitsa kampani imene mwazina idzipanga lamya zam'manja ndi makompyuta. Mmodzi wa akuluakulu pa sukuluyi a Wilson Mandala wati kampani itha kuyamba ntchito zake mwezi wa Disemba chaka chino. Amandala anena izi pa zokambirana zimene anali nazo ndi nduna yona zakagwiridwe ka ntchito mboma a Michael Usi. Ndi mmene akufotokozera Daniel Zimba, Amandala ati ntchito yokhazikitsa kampani ikufunika ndalama zokwana 10 biliyoni kwacha. Malingana ndi a Wilson Mandala, sukulu ya MUST pakadali pano yakangalika kukonza chikonzero chamene lamya kapena kuti matabletiwa azizaonekera, ndipo chikonzerochi ati chikhala chitatheka pofika mwezi wa Oktoba chaka chino. Amandala ati mwazina kampani ya MUST Holdings izizakonzanso katundu osiyanasiyana monga ufa ndi katundu wina kuchokera ku mbewu ndi zipatso zomwe zimapezeka mdziko muno. Matablets awa tikapanga maplani ndonena kuti adzakhala bwino ngakhalenso anthu ogwira ntchito mboma akhonzanso kugwiritsa ntchito. Ndi thandizo limeneli lonse pamodzi kuyambirako lokwana 2 billion malawi kwacha lomwe boma lapereka. Ife tikalikiliki kukhazikitsa factory imeneyi yomwe izipanga matablets amenewa. Kutsogoloko mwina zaka zitatu zinayi zikubwerazi tizapanganso malaptop oti anthu azigwira. Ndipo poyankhulapo a Michael Usi yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ayamikira mmene sukulu ya MUST yagwirira ntchito zake kuyambira mchaka cha 2023 potengera ndi ripoti limene Amandala anafotokozera pa mkumanowu. Koma Ausi alimbikitsa akuluakulu a sukuluyi kuti adzionesetsanso kuti anthu awo ogwira ntchito akugwira ntchito mwadongosolo ndi mwaukadaulo, komanso kuti sukuluyi igwirane manja ndi mbali zina zimene zili ndi chidwi chothandiziranso kutukula miyoyo ya Amalawi. Ndipo a Jesse Kabwera ndi nduna yoona za maphunziro aukachenjede imenenso inali nawo pa mkumanowu. Poti ya MUST yaonetsa kuti ndithu ku skulu za aukachenjede achakwera achotsa poti tinali mbuyo koma pano tapitanso kutsogolo. Andi kutsogolo kumene tafikako ndi kutsogolo komapita osango yankhula. Sukulu ya MUST ikukhazikitsa kampaniyi ndi thandizo lochokera ku sukulu za Ruwana, University of Glasgow, Chinese University of Agriculture ndi zina, komanso kampani ya Ilovo, banki ya Standard ndi maiko a Malawi, Michigan komanso Scotland. Nduna ya zaulimi Samukawale yabwereza kuuza Malawi kuti chakudya sinsima yokha. Akawale ati Amalawi akuyenera kusintha kaganizidwe pa nkhani pofuna kuti dziko la Malawi lizikhala ndi chakudya chokwanira. Iwo anena izi lachinayi mu mzinda wa Blantyre potsegulira msonkhano wa akuluakulu a zaulimi wa Nthirira. Ndiye chimene tikufuna kuti tiphetse njala muno Malawi ndi chifukwa chake kuti mothirira tayika po Tepese kamba kakusamveka bwino kwa interview imeneyo. Ndipo Amunde Makoko ndi mkulu ona za maprojekti ku bungwe la Pride. Mkumano mwene ndio kwa kwambiri chifukwa umakhala nthawi imene tinayang'ana zimene zitachita. Copyright Society of Malawi Kosoma yauza anthu aluso kuti adzilembetsa ntchito za luso lawo kuti zikhale zotetezeka. Akuluakulu ku bungweli ati zingathandizira aluso kuti adzilandira ndalama
kuchokera ku bungweli pamene anthu agwiritsa ntchito luso lawo. Ofalitsa nkhani zakusoma a Catherine Mitungwe Chiumya anena izi mu mzinda wa Mzuzu atakumana ndi aluso osiyanasiyana pa za ntchito za bungweli. Feston Malekezo wadzandiza mbiri. Achiumya anati msonkhanowu anaukonza atazindikira kuti pali kuperewera kwa uthenga makamaka pa nkhani ngati kupereka ndalama pa ntchito ya luso monga nyimbo zimene ayimba. Zina zimene zinakambidwanso ku msonkhanowu ndi monga mmene munthu angakhalire membala wa bungwe lakosoma mmene angalembesere luso lake kutenga chiphaso komanso mmene bungwe lakosoma limaperekera ndalama kwa aluso. Anthu mwina akakhala kuti apanga zinthu zawo za luso amazisira pamwepo samapitiriza chimene chimakhala chinthu chobwezeretsa mbuyo kuti uone kuti mayoreza ako sukulandira. Ndiye noti limbikitsa anthu athu aluso kuti ngati munthu wayamba kupanga zinthu zako za luso uzipitirira chomwecho kuti mpaka na uzipezeka zoti mayoreza ajo kulandira. Komanso kuti munthu ulandire mayoreza sinkhani onena kuti wangoyimba apanga register basi no. Zikhale kuti ntchito yako ija ikugwiritsidwa ntchito ndi anthu komanso palumbo noyenera kuti ntchito yako ija inagwiritsidwa ntchito. Ndiye timakonda kulimbikitsa anthu aluso kuti azipitiriza kupanga zinthu za luso zawo kuti zipita patsogolo ncholinga choti azilandira mayoreza athu. Mmodzi mwa oyimba Magi Nsoya amene amayimba nyimbo za uzimu anati msonkhanowu unabwera nthawi yabwino pamene posachedwapa oyimba komanso aluso ena akhale akulandira ndalama zawo kuchoka ku bungwe lakosoma. Ndalamayi imaperekedwa pakadusa miyezi 3 pomwe chaka cha boma chatha. Msonkhanowu unali wofunikira kwambiri chifukwa wapangatako ma areas ofunikira ngati kodi amapanga distribute bwanji nanga ma license anthu komwe amatolera ndalama amayenda bwanji. Zimene zozo kwa ife ngati ma artist tikachimvetsetsa chimathandiza kuti titengeso information yoyenerera komanso tikhale ndi ma expectations oyenerera fapena ma expectations amakhala olakwika if we don't understand the things. Pakadali pano bungwe lakosoma lili ndi mamembala opyola 17,000 ndi mabungwe okwana 11. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi koma tisanasiyane nainso mitu yake. Ndalama zakunja zimene dziko lino lili nazo ati nzosakwanira kuthetsa mavuto akusowa kwa mafuta galimoto. Mlandu wa Prophet Shepherd Bushiri upitirira mwezi wa Mawa. Ndipo mu nkhani zina Malawi University of Science and Technology ikufuna kukhazikitsa kampani yopanga lamya za m'manja ndi makompyuta. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa tsamba lathu la Facebook la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi komanso poimba *1895# ndi